We drink 12 kilos per year, every Finn and. Finler qaveni pek seveler. Er fin yılda 12 kilogrammğa yaqın qaveni sarf ete. Demek, er bir yüzli qave boğdayı Finlândiyanen içile. Onıñ içün qave bizi içün müim mahsulattır. Men öz işime ketkende, men avada taze qaveniñ qoqusını duyam. Bizde er yerde mobil kafelerde qaveni satalar ve o menim hoşuma kele. I came here with the curiosity. I was surprised that it was very comfortable. As well it's very green, lot of space. Men Ukrainağa büyük meraqnen keldim. Mında nasıl oñaytlı yaşamağa olğanından ayrette qaldım. Bundan ğayrı, Kiyev öyle yeşil şeerdir, merkezinde ise çoq ufaq kafe ve restoran bar. Kiyevdeki yaşayış tarzı yavaş, men onı begenem. Dnepr de pek güzel. Menimce, er bir büyük şeerinde deñiz yalısı ya da büyük özen olmağa kerek. O feza duyğunı yarata. Bundan ğayrı, özennen tek zevqalanmağa degil de, onda qayıq ile yürmege mümkün. Daa balıqnı tutmağa mümkün. Finlerni ve ukrainlerni birleşken yemekke munasebet. Biz sofrada taze ve belki de evde östürgen aşaytlarnı sevemiz. Oña bile bizim içün şorba künniñ esas aşıdır. Biz sağlam yemekniñ dadını bizim balalarımızğa da aşlanmağa tırışamız. Asılında kimerde burgerni de almağa mümkün. Aytmağa kerek ki, Finlândiyada fastfudlar daa rağbetli olalar, daa tez aşatma bağı bile bar. Men Kiyevni pek sevem. Men daa çoq serbest olmağa ister edim, lâkin men Finlândiyanıñ amanlığı içün çoq çalışmağa keregim. Asılında serbest vaqıtnı kezintilerge bağışlanmağa mümkün. Men Kiyevde bisiklet ile yürmege sevem. Finlândiyada o pek rağbetlidir, çünki bu, naqliyatı, tabiatnı qorçalamağa yardım ete. Bundan ğayrı, endam ve sağlıq içün faydalı. To go by bike everywhere because it's so environmental friendly and it's good for the physics as well. And if only the weather is permitting to do this, we could do that every every day. Ava güzel olsa, bisiklette er kün yürmege mümkün. Men Ukrainada da çoq bisikletçini kördim. Menimce, kimerde er kes arabadan bisikletke oturmağa kerek. Ukrainada çoq sarı saçlı adamnı körem. Biz, finler de, sarı saçlı olamız. Oña bile men özümni evde kibi duyam. Bundan ğayrı, ukrainler sportnı sevgenini qayd ettim. And I have some quite many similarities of the outlook of the people. And perhaps that's why I'm a little bit like at home here in Ukraine. I think we we love sports, both nations love sports, and we are very fond of ice hockey. Finland is very good at this ice hockey. Biz hokkeyni pek sevemiz. Siz bilgeniñiz kibi, bizde yahşı neticelerimiz bar. Biz eki dünya çempionatını yeñdik. Bugünge qadar VNHLde Suomeniñ 135 vekili oynağan. Oyuncılarnıñ umumiy sayısına köre, Finlândiya dörtünci yerni ala, qapıcılarnıñ sayısına köre, dünyada birinci yerni ala. It's different from this American baseball, but the Finnish baseball is really very national and traditional play. Bundan ğayrı, fin beysbolı da bar. O, amerikalıdan farqlana. O, bizim ayrı fin adetimizdir. Daa qayd ettim ki, siz tınç yavaş ayatnı sevesiz, er kesnen dost munasebette olmağa isteysiz. Finlândiyada biz fezanı, tabiatnı sevemiz. Şeer ayatı da bizim hoşumuzğa kele. Şeer artından keçirgen vaqıtqa bir şey oşamaz. They like city dwellers, they like city life, but as well they like countryside life. They like to live in as well in the summer houses. Bizde böyle yazlıq evleriniñ sayısı yarım millionğa yaqın. Anda biz subetini degil de, tınçnı istegende ketmege mümkün. Finler asılında boş laf yürsetmege sevmeyler. Oña baqmadan, biz, elbette ki, dostanemiz. Mında da daça medeniyetini kördim. Ukrainler şeer artına ketmege seveler, ayrıca yazda. Finler zemaneviyler. Biz raqamlı ayatnı ve yañılıqlarnı sevemiz. Aytalar ki, finler meselelerniñ yañı çezilüvini tapa bileler. Menimce, o kerçek, biz ameliy halqmız. Finler içün ayrı yerni edebiyat ala. Biz çoq oquymız. Er devlet yurtunda kitaphanesi bar, mobil kitaphaneleri de bar. Menimce, kitaplar bala terbiye içün de kerekliler. Bizim rağbetli müelliflerniñ eserleri ukrain tiline tercime etilgenler. Böyle 2000 senesinde Tuvi Yans yazıcınıñ Mumitrol aqqında ikâyeleriniñ toplamı tercime etilgen edi. Menimce, balalar. Balalar içün o, ayrı bir kitaptır. O, eyilikke ögrete. Bizde Mumiland bile bar. Anda balalar kelmege seveler. Finler farqlı muzıkanı seveler, pop, klassika, caz, folklor ve, elbette, ağır rok. Bazı fin rok-gruppalar bütün dünyada belliler. Bundan ğayrı, dünya namını bizim tango oyuncılarımız da alğanlar. Fin tangosı pek tınç ve romantiktir. Oyun Argentinadan olğanına baqmadan, onıñ tınçı ve vezini finlerniñ hoşuna kelgen. I think we have to look at the, the history, a little bit period, previous century, the 19th century, that Finland already had been 600 years. Tarihnı bilmege ve aqılında tutmağa emiyetlidir. Meselâ, Finlândiya 600 yıl devamında İsveçreniñ qısımı olğan edi. Lâkin on doquzıncı asırnıñ başlağında, 1809 senede sentâbr ayında Fridrih Gamstınçnıñ neticesinde bütün Finlândiya Rus imperatorlığına qoşulğan edi. 1917 senege qadar o Finlândiya Muhtar Knâzligi adlanılğan edi. Endi bu devirde bizde çoq serbest bar edi. Bizde öz para birlemi, ordu bar edi. Bu devirde milliy añlam duyğusı öse. Rusiyada inqilâp olğanda mustaqilligini almaq içün o temeline qoyulğan edi. That when became this Russian revolution, perhaps Lenin miscalculated and he thought that Finland would be part of this Soviet empire, part of that, but we had this very difficult civil war. Belki de Lenin yañlış olğan ve Finlândiya bu yañı sovet imperatorlıqnıñ qısımı olacağını dep tüşüne edi ğaliba. Bizde de ağır devlet cenkniñ deviri olğan edi. Qırmızı bolşevikler beyazlarnıñ qarşına çıqtılar. Bu cenk dört ay devam ete edi. Ve yahşı ki, beyazlar ğalebe qazanğanlar. Neticede Finlândiya Rusiyadan ayırıldı. İsveçre ise iç bir topraq iddialarında bulunmadı. Böyleliknen biz mustaqilligini aldıq. Eger bu devirge ukrain tarihinde baqsaq, siziñ toprağıñızda çoq cenk keçken edi. Onıñ yerleşüvi Ğarpnıñ ve Şarqnıñ yol kesilüvinden sanki, o davalarnıñ sebebi olğan edi. Menimce, 1918 senede Ukrainağa öz mustaqilligini qurmaq içün vaqıt yetmegen. Amma o zaman oña müim şeyler yapılğan ediler. Bundan ğayrı, Ukraina Sovet Birliginiñ qısımı olsun dep, bolşeviklerniñ merağı doğura edi. Still there are some wars and conflicts going on. That's the worst problem in the world. And it will create terrorism, it will create migration, so on. First, I think what is. Afsus ki, bizim vaqıtımızda da çoq dava bar. Onı terrorizmniñ inkişafı, köçkenlerniñ çoqlaşuvı, epidemiyanıñ ösüvi meseleler yaratalar. Bu meselelerni çezilmek içün baştan faqırlıqnı yeñmege kerek. Aynı o, dünyadaki çoq meselelerni tamırı ola. Adamlarğa yahşı yaşamağa ve çalışmağa fırsatlarnı bermege kerek. Daa tasil almağa, qızlar ve qadınlar içün bir fırsatlarnı bermege müim. Finlândiyada bunıñ oğrunda biz çoq çalışa edik. Endi bizde er kes içün bedava mektepler bar. 100 yıl ziyade qadınlar rey bermege aqnı aldılar. Ve bugün bizim qadınlarımız bütün saalarda faaller. Belki de Ukrainağa fin seviyege daa bir şey yetmey, lâkin siz doğru yönelişinde areket etesiz. Bilem ki, Ukrainada aqaylarnıñ ve apaylarnıñ qazançı farqlı. Kerçek, bizde de aynı mesele bar, qadın aqaydan az ala. Bu mesele aqqında daa tüşünmege kerek. This should be as well resolved. In Finland we are used to have this consensus policy that we have this kind of consensus here that everybody. Bizde konsensus siyaseti bar, devlet iş bergen adamlar ve işçi. Çoqusı bu yahşı siyaset olğanını dep tüşüneler. O, cemaatında açıq munasebetler içün fırsat bere. Çünki, siz bilgeniñiz kibi, Finlândiyada qabarcılıq seviyesi dünyada eñ ufaqlarınıñ birisidir. Maña er kün yardım etken şiarım, Ögüne baq ve adiy ol. I think one thing is that to say that you must walk straight forward and keep it simple.